Viwe wakwaGqothiwe, ndingumfama obased eSomerset East, eBlue Crane Municipality, Sarabhatman District. Silapha eSaltflay Farm. ISaltflay Farm yifama yegusha nebhokhwe yeAngora goat, iigusha zezoboya eMerino, kwaye sinayo neLucin. Ndifike kule fama ngo-2015 ndizokwenza i-maize cropping program, where ndandiyi-pilot study for i-Department of Agriculture on how to commercialize emerging farmer kwi-maize production. Ndaphumela from maize production ndangena kwi-Lucerne production. Ngo-2018 ndangena kwi-chicory production, which is ikofu. From there ndangena kwi-wool production, igusha. Ngo-2024 ndaqalisa kwi-Angora farming, which is mohair production. Ezibhokhweni nasezigusheni, OVK no-House of Fibre. House of Fibre lisebe lika-BKB. Kwi-Lucerne ndiprodyusela i-dairy farmers ne-horse farmers. Ngokwesapoti kwii-programs karhulumente esizifumeneyo apha efama, cropping production, zii-inputs zeLucerne, zii-inputs zechicory, zii-inputs zembona. Xa ndisithi ii-inputs, yi-seed kuzo zonke ezi crop ndizibizileyo, kwaye ne-fertilizer ehamba nayo. Kwi-cropping apha i-support, xa sifumana i-support, sifumana i-support ngake-area ngu-30 to 50 hectares of planting per season. Mechanization, ndiye ndalifumana uncedo from i-Department of, I think, Premier's Office. Ngo-2024, there was a delivery ye-tractor. I think it was part of iSigalo Fund. Isincede kakhulu. Besine-tractors ezindala, ezi-heavy when it comes to consumption ye-diesel ne-fuel and constant breakages. So sikwazile ubridja loo gap ngale tractors sifumeneyo. Ibiluncedo kakhulu.